Maksudnya? Bangsawan itu satu. Berapa banyak di kampung kuningan Jawa Barat kalau beda gua nih Jawa yang bakal yang satu. Iya. Bang Bulan Roy, lu jangan itu baca rawit pelan-pelan. Bang, gua malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Nih lu lihat. Lanjut ini. Oh, boleh. Orang digamparin. Mana ucapannya?